Ne diyor? Kaya tepe. Gitmedik biz hiç. Doğanı keşfet. Hadi bir dön bakayım o tarafa. Keşfedelim bakalım. Ha? Stabilize yol herhalde. Evet, stabilize. Bir keşfedelim yani. Hakikaten ya. Baksana su var burada. Çeşme var. Hemen şuracıkta. Ne diyor? Bu bölgeye arı koymak kesinlikle yasaktır. Aşağı Bey muhtar yaz. Aşağı Bey muhtarı. Devam et. Ne yapıyorlar burada? Bir şey yapıyorlar. Park mı yapıyorlar sanki? Yok, adam tel örgü taşıyor herhalde arazisini mi? Baksana su var, akıyor. Oh ne güzel akıyor suyu. Naciye Hanım suyu. Hayret. Evet Kadir, böyle piknik alanı gibi bir yer yapılıyor işte. Kışın da gel. Doğamızı keşfediyoruz. Ay yollar kötü. Dağda yol yok herhalde. He? Ne yazıyor? Ne diyor? Etrafa arı kovanı koyulması yasaktır diyor. Niye acaba öyle diyorlar? Allah Allah. Ben de anlamadım. Orada da yine. Ya ne çok çeşme var burası. Buralar yeni yapılmış ha. Ha, hayvan barınak yeri. Ne hayvan barınak yeri mesela? Baksana. Hayvan mı var orada? Evet. Kim var? Hani nasıl bir hayvan mı? Büyükbaş hayvan. Ha, o yüzden. Talan etmişler o zaman. Evet, yol böyle uzayıp gidiyor. Ay araba mahvoldu. Şaşırdım. Evet. Geride. Daha geride. Nereye gidiyoruz? Geri dönelim. Evet, şurayı da bir görelim. Nereye çıkıyor onu da bir görelim. Evet. Anayıra mı çıkıyoruz? Görecek yer çok var artık. İstediğin kadar gidebilirsin. Oradakiler hayvan mı? Evet. Bize bu kadarı yeter. Çok güzel ama ya. Hakikaten güzel. Değer keşfet. O kadar güzel ki çıkalım bir dolaşalım mı? O kadar güzel ki burası. Olabilir. Acaba hayvan falan gelir mi buraya? Yok canım, etrafını şeyle çevirmişler. Ay köpek gelebilir. Tel örgüyle. Köpek. Evet, fazla dolaşılamayabilir. Evet. Yeni yapmışlar buraları, bak hala daha yapıyorlar. Ay. Bak kuş hemen halletti, gördün mü? Evet, sol tarafa da bir bakalım bari gelmişken. Ay çarpıyorsun, dikkat et bak, bir yere çarptın arabayı. Yo, aynı yerleri gösteriyor. Ne gösterecek? Bu yol daha düzgün. Evet, diğer tarafa göre dediğin gibi. Acaba yola çıkışı var mı? Ben de onu merak ettim. Yola Yok. çıkışı varsa güzel. Evet. Ama sanki yola çıkışı var gibi gidiyor. Ama yol nerede kaldı? Çok aşağıda kaldı. Ay çok orman kesmişler ya. Bütün ağaçlar gitmiş buradan. Nereye çıktık biz böyle ya? Ormanlara bak, açılmış buralar hep. Evet. Kesim çok fazla. Ha, bu yola taş döşendiğine göre burası bir yere çıkıyor. Ay evet ya, taş Evet. döşenmiş. Yoksa birisinin konağına mı çıkıyor? Bitti.
Devam ediyor mu taş? Evet. Taş devam ediyor mu? Yok, taş devam etmiyor ama yol devam ediyor. Allah Allah. Oy, oy. Allah Allah. Bu yol bir yere çıkıyor. Bir değil mi? yere çıkıyor, evet. Ama çok kırıyor teker. Arabaya bir şey olmasın? Yok. Evet, bu yol bir yere çıktı. Yola çıktı. Evet. Burada çeşme vardı. Şimdi Yok, bu o yol mu? Bu o sol yol tarafa değil. giden yol Kaplanköy'e gidiyor. Bu başka bir yol. Evet, Kaplanköy'e çıktı.